Bonsoir et bienvenue à toutes et à tous. Vous l'ignorez sans doute et je ne peux pas trop vous en vouloir, mais le groupe Prion vient juste de sortir son deuxième album intitulé Il ne peut y avoir de prédictions sans avenir. Pour vous, ce n'est peut-être pas grand-chose, mais à l'échelle purement grenobloise, c'est énorme. Un événement sans commune mesure pour la capitale des Alpes qui vivait jusqu'alors sous la dictature artistique impitoyable de Sims Emilia et Calogero et qui a accueilli la sortie de l'album comme une véritable libération. Les réactions n'ont pas tardé à se faire sentir, des centaines de volontaires ont édifié une pyramide en lieu et place de la Maison de la Culture, plus de 87 femmes enceintes ont accouché prématurément, le pic de pollution a baissé de moitié, Alain Carignon, après avoir renoncé à la politique, a disparu sous l'effet d'une combustion spontanée, les arbres centenaires sont sortis de terre et ont envahi le centre-ville, Elvis Presley, qui se tairait dans le coin depuis sa fausse disparition, est sorti de sa retraite pour venir féliciter les musiciens. J'espère que vous en ferez autant. Thank you.
soyez éternellement remercié pour votre attention. Puisque vous ne faites pas partie du landerneau culturel grenoblois, nous savons très bien que la sortie du 2e album de Rien ne provoquera pas d'excitation démesurée dans vos rangs, bien que j'ai pu sentir quelques débuts d'érection en me profilant parmi vous pendant le 2e morceau. Alors oui, certes, je sais très bien que le réflexe purement mécanique d'un muscle érogène ne suffit pas à prouver l'amour véritable, l'amour passion, l'amour chevaleresque décrit par Chrétien de Troyes dans Lancelot du Lac, puis dans une bien moindre mesure par les nègres de Doc Gynéco dans son livre sorti récemment. C'est précisément pour éviter d'être comparé à Doc Gynéco que le groupe Rien considère l'amour platonique de son public avec une infinie délicatesse quelque peu nommée d'amertume. Le morceau qui suit développe cette idée avec beaucoup plus de clarté, je vous rassure.
Paré d'accalmie. La lumière voilera tes yeux et des rafales fendront nos rêves. Je t'enverrai l'aube par ricochet. Nous récolterons des fléaux. La paille brûlera sous nos pieds. Nous rapporterons des pépites. D'un coup le soir s'écartera. Des algues encercleront nos murs. Des floraisons, des éclats crieront nos murmures, et tu diras encore ton nom. Sur le flanc du velours, de l'aurore irisée.
Je rappelle à la peau mon amour qui repère. Chaque seconde est un commencement. Je sens mon corps se déchirer, éclater dans ses certitudes. J'invoque le sceau des Éloises, le génie de l'antre de l'ombre. Mes doigts velus se racornissent, mon tronc cotonneux se resserre. Mes fibres pétarades, mon cœur bat la chamade. Quand j'aperçois au loin ma beauté mécanique, dans une courbe lente, ma fleur oracle arrive en cercle concentrique. Je repense à ses répoulèmes et j'ajuste d'un geste les plis de ma voile. J'arrache mes esquilles et soigne mes contours. Et je rejoins l'azur qui nous ouvre sa toile aux paillettes céruléennes. J'étreins mon oréade et filtre la lumière. Et nous allons, les clés de la voûte aurifère, pilonner la garde du rêve. J'aimais la forêt des étoiles.
bout de quelques minutes et le Brooklyn qui aura sa révérence, tel Dean Martin en fin de carrière, rongé par l'alcool et les médicaments frelatés, la vision troublée par ces spots lumineux de l'infamie semblant annoncer sa proche agonie solitaire. Un Dean Martin toujours aussi classe malgré sa décrépitude physique manifeste, qui s'affaisserait une dernière fois sur sa chaise, agripperait le micro de ses mains tremblantes et interpréterait pour la postérité son sublime refrain. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me, stay with me, sway with me. Sans se douter que 40 ans plus tard, la chanteuse Diane spirait sa douce mélodie pour son tube DJ, en étant sincèrement persuadée de faire une reprise de Sacha Distel. Si Dean Martin ne vous inspire pas, faites donc comme les maîtresses de Jacques Chirac ou comme l'adolescent agressé il y a peu par le chanteur de Nas, fermez les yeux et pensez à la France.
never realized it more than today.
Thank you.